Jotono phung kaham, jotono kaham tongbaina hwnwi. Khe chwng miyao Tripura University eba MBB University ni Kokborok Assistant Professor ni je entrance ba je test wngmani, chakri twlangnani bagwi, job twlangnani bagwi je test wngmani miyao answer key saklaikha. Hingkhe answer key nuklaimani yagulo ba answer key manmani yagulo je candidate tongnairokni bwkhao uru muru nanglaijak eba question setter rokni thani eba question committee rokni thani borokni swngmung eba borokni tabuk je question swnamnairokni borokni bwkhago yasi sullaijak, borokni bwkhago question set khlainairokni quality no twi borok yasi sullaijak, kha mithiklaijak. Tangwi hingkha hingkhe kaisa ya, kainwi ya, kaitham, kaibrwi ba 10ta ba 11ta, 12ta hai, abo hai question rok, challengeable abo hai question rok wngya tongkheno chakhamu hingkha hingkhe borokni a question swnam thani o borokni quality aborokno twi borokni swngmung achaijak. Omo ang saya, omo je candidates rok je exam rwnairok borokni swngmung, hingkhe borokni a tabuk je answer key challenge rwna hwnwi thangmani, borokni a answer key challenge rwmani abo ki accept wngnai? Na, ahai kheno borok je samani abono da soi wngnai? Khe sijak nijak lukurok borok bo tamo sano? Hingkhe o MBB University ni wase wainwi obo cancel wngkha, post nongkhoro cancel wngo, nongkhoro cancel wngo khai wainwi o post cancel wngkha, tabuk waitham, tabuk exam rwlaijakha, answer key nongkhorkha, answer key nongkhormani yagulo kwbangma bororokni no 50% ni tolao borokni tabuk answer key naimani yagulo. Hingkhe uanama singcha kwbangma question bul, Roman script hai, hingkhe Bengali script o hai, duita script khlaio. Hingkhe tabuk a duita script ni chaya rokno tabuk sabo answer rwnai? Tangwi duita ang bo script, ang Roman script use khaikha, hingkhe ang aro Bangla script nainani hwnwi kunu ani jora tongnai? Jora to tongya. Jora kisani bisingo aro bai aro mil laiya, hingkha hingkhe ang kaisa script no to ang use khlainai bwle, hingkhe aro duita script use khlainani to ani jora kwrwi. Hingkhe aro bai aro miliya, question rok gothokya. Abo hai hwnwi borokni tabuk kok ekhrek laimung, kok banglaimung. Hingkhe abono chwng tini question rok bahai bahai wngkha ba bo bo question challenge khlaijaknai, bo bo question answer tamo wngkha, aborokno kisa nailaiya. Hingkha hingkhe question set khlainani hingkha hingkhe bini quality tong nangnai, bini question rok bo porinani nangnai swkang. Hingkhe haino saka nukha hingkhe question khlai rwkhe, ei abo hai tabuk question khlainai manjakha. Kaisa kaisa chini je Kokborok grammar, grammar tabukso jora 25 26 ta phano nongkhor khna. A grammar o abo hai kokthai thaisa phano kwrwi, abo hai question rok phaio. Sab mannai a question rokno. Ani achai phuruni simi se a kokthai no ang masa ma poriyakho. A kokthai ba a grammar ni somoy ang si siyakho. Hingkhe ang bahai khe mannai, school phwrwngjakya, college o phwrwngjakya. Hingkhe nwng a question no bahai khe rwnani muchung? Nini PhD ni thesis o a question, a topic tongo hingkhe nwng ri ri mano hai da. Abo nini PhD ni thesis siko. Hingkhe a question rok cherai rok nusu nukyakho, student nusu nukyakho, boi wngwi publish wngyakho, hingkha nini a thesis rokno sabo se porinai ba? Hingkhe aro rokni question rok bahai khe phairiwi tabuk hai khe candidate rokno uru muru khlaiwi ligi lagi khlai tonikha ba? Hingkhe o question rok je khlainai rok ba je expert hwnwi chongjaknai rok tabuk borokni bwkhago yasi surlaijak. Kaisa kainwi hingkhe mwchang khamo, 10 tani sai kwbang question rok tabuk challengeable bench. Aborokno tabuk swrai swrai wngya je candidates rok. Khe borok miya answer key nongkhormani 16 tarikni bisingo, 16 tarik last date challenge rwnani bagwi. Hingkhe aroni bisingo challenge rwi jodi borok satisfy wngkhe, jodi nwng reference rok rwi jodi challenge khlai phunuk ri mankha hingkhe question rok baksa star mark wngnai, baksa answer rok change wngwi mano. Abo hai khe tabuk question rok challenge khlainani bagwi borok chaplai tonglaio. Hingkha hingkhe kaisa assistant professor ni post ba kaisa assistant professor ni exam rogo omo hai wngwi mwchangya je cheng chengra hai. 10ta 12ta bo thwng tongmani question da aswk question rok ligi lagai. Khe Kokborok simi no tang abo hai wngnani na. Abo borokni swngmung, abo ani swngmung ni. Hingkhe bisi lel laiyawi phaidi nai nai laigena miya answer je ki nongkhormani, tamorok nongkhorkha ba question rok tamo nongkhorkha, hwnkhe obo answer key miyao je nongkhormani, hwnkha hwnkhe abo 13 tarik, tini 14 wngkha. Tini teisa koktwma rok kaham, tini baksa offer mana rok thangwi tongo, baksa hwnkhe oro tension wnglaijak hai ta. Hwnkhe omo advertise nongkhormani hwnkhe answer key ko 16 tarik ni swkang ba 16 tarik jora. Aro o borokno challenge, jodi nwng nini kha mithimung tongkhai, candidate having any clarification, objection or doubt regarding any answer in the provisional answer key are requested to submit their application addressed undersigned on before 16/5/2026, along with supporting document and proper justification. Document rok tongna nangnai, ang manwi tongkha, kunu nini tini supporting document kwrwi khe abo accept wng glak. No application received after this stipulated date shall be entertained hinwi sa wngkha, hwnkhe 16 tarikni pore tei najak glak. Hwnkhe o jaga o chwng iko answer key rijak, hwnkhe borok A B C D set swnam kana, hwnkhe jar jar A khe A ni, B ni, C ni, D ni, hwnkhe omo miyani answer key nongkhormani. Hwnkhe chwng tabuk question tamo, a question rogo nai nai laigana. Hwnkhe puila omo question set D ni, ani oro je tongmani omo D ni, hwnkha hwnkhe puila no 1 number question je question phaikha, swngmung hwnwi rijak, mane question, hwnkhe omo khe yachakmung, mane question answer hai ta. Panthor kungkila khorang khwnaya, tini se khwna sido. Khe yachakmung, panthor kungkila hachugo kaya, tini se kasai naio. Sakani kok bwtang bo kok rwbaio, bo rwbaio khopjak hinwi sao. Kok reke, kok phil, kok walai, kok nakhwlai. Hinkhe oroni bisingo ang jodi kok walai hinkhe omo walaimani kok ya. Omo kok reke, kok phil, kok nakhwrai o kaithamni bising wngwi mano. Walai to wngliya, omo walaimani kok ya. Hwnkhe omo kunu ukorok wngwi mano hai ta. Omo kok nakhwrai kari samorok hai phano wngwi mano. Hwnkhe borok answer tamo rwkha? Phaidi hwnkhe chwng answer 1 number ni D ni answer tamo rwkha? Hwnkhe iko 1 number ni D ni answer A rwkha. Hwnkhe A rwmani yagulo chwng tabuk question thang hwnkhe kok reke. Borokni answer kok reke. Hwnkhe ang tabuk kaisa no phunukna muchungo, kaisa jaga naina muchungo ba answer tangwi omo kok reke wngkha ba kok phil da wngnai, hwnkhe baksa kok phil rwkhana, baksa kok reke rwkhana, baksa kok nakhwrai rwkhana. Hwnkhe kok reke rwnai rok khe to chawi wari wari wngjak, hwnkhe tabuk kok phil rwnai rokni tamo wngnai? Hwnkhe phaidi chwng oboni proof nai nai laigrana hai ta. Hwnkhe chwng proof rok bo chini thani tongo hai ta, hwnkha hwnkhe o proof rok bai borok tabuk thangkha hwnkhe ba chanai, hwnkha hwnkhe omo Robindra Kishore sir ni boi ni wngkha Kokborok kok rwbai wngkha na 2007 o khe, iko kok phil hinwi sala. Panthor kungkila khorang khwnaya, tini se khwna sido, panthor kungkila hachugo kaya, tini se tamo hwnwi tong khe omo kok phil hwnwi sai rikha bo khe oro. Hinkhe to o jaga borok tamo rwkha, borokni answer o rwkha, hinkhe borokni answer o tamo rwkha, hwnkha hinkhe borokni answer o khe kok reke. Ahai khe ri ri rwkha. Hinkhe oro o kok reke just chayang thang wngkha, hinkhe kok phil chai tongkha. Ani thani proof tongo hwnwi ang phunugwi nai ta. Hinkhe to o jaga o omo hai wngwi tongkha. Hinkhe ang interesting, teibo interesting wngkha hinkhe abo teibo interesting tongo hai ta, teibo interesting tongo hwnkha hinkhe same boyo no, same boyo no omo hwnkha hinkhe tei kaisa, oro hwnkha hinkhe omo page number 97, bini a boyo no wngnani kok 97 page o, oro boi tongo, oro 97 o naikha hwnkha hinkhe, oro 93, 97, 97 hwnkha hinkhe omo hwnkha hinkhe tamni, omo, iko, omo 1 ni simi phai, omo khe kok reke ni simi oro 17 ta tongo. 17 ta tongo hwnkha hinkhe, 97, omo bo boi jaga wngkha bo. O jaga ya omo bo boi ni, tobo o tei khoroksa boi ba tei khoroksa ni jaga o hwnkha hinkhe obo, oiko, o boi 94 page o, Panthor kungkila khorang khwnaya, tini se khwna sido, yachakmung Panthor kungkila hachugo kaya, tini se kasai naio. O jaga khe kok reke. Very, very interesting. Kaisa boyo no kaisa jaga kok reke, tei kaisa jaga hwnkha hinkhe kok phil, hinkhe nwng tabuk answer bo bo wngnai. Hwnkhe omo hai je ko jak rogo se, omo hai boi o se, omo hai answer, omo hai question khlai wngkha, hwnkhe a question khlainai boni question khlaimano bui yasi phunuk swnai, yasi sur swnai no. Tang hinkhe same boi o se duita answer wngwi tong, hwnkhe nini oro bo same option tong wngkha, hwnkhe omo hai rok omo star mark rwnani banta. Kok reke bo chai tong, kok phil bo chai tong, hwnkhe ang nono answer phunuknai, ani thani proof tong, ani thani boi tong. Hinkhe o Rabindra Kishore sir ni o boi rok je college porinai rok o boi rok no belai follow khlaio Kokborok luku kokrwbai. Hinkhe o jagani no phaikha tongwi tong wngkha hinkhe omorok challenge khlaijaknai, omorok answer oro star mark ma rwnai. Tang hinkhe kok reke bo chao, kok phil bo chao. Hinkhe ang tabuk ang naiphuru ang kok phil se mankha, hinkhe ang kok phil rwikha bukha. Ang nini kok reke saimanya hinkhe tabuk baksa kok reke rwkha hinkhe tangwi chaya hinwi naimani omo bo tongo, omo bo tongo manjakha hinkhe omorokno nainani banta. Hinkhe question je khlainai rok uansugwi teibo baibi kaham khe standard khlainani nango hai ta. Hinkhe do tai omo to do problem kwrwi kha kaisa thangra ka aboni yagulo o je 5 number o grammar ni five khama o kok bwtang thaibrwi tongo, verb ni tola o rikjak tongo, tabuk bobo conjunct verb phunuk di hinkhe aswk grammar je pori phaikha abo je candidate rok sao class ba 7 ni simi ba 6 ni simi college jora class khaikha ba grammar boi naikha, conjunct verb hwnwi kunu boi o manya kho. Hinkhe omo hai question phai rikha. Hinkhe kunu jaga se kwrwi omo rokno bahai khe question khlai ba. Tangwi se question khlai ba omo rokno. Grammar kun jaga se kwrwi omo, kun jaga se ma poriya hinkhe a student ba a candidate bo bahai khe mannai. Bo class 6 ni simi college jora porikha, MA jora porikha hinkhe o grammar o kun jaga se manya hinkhe tabuk bahai khe mannai. Hinkhe o question rok khlaikha. Twma question rok khlaiya tongkhe chakhamu, hwnkha hwnkhe omo bo srai srai de je omo chai tongkha answer. Hwnkhe omo tabuk swngmung. Hwnkhe oro answer borok A rwkha, montri Rabini chakri chakha. Ang nogo thangwi mai chanai. Hwnkhe omo hai boi rogo se kwrwi hwnkhe boroni mannai ba? Boi o thaisa swijak nukha hwnkhe le omorok o, omoni answer rok ni. Hwnkhe bo candidate rok tabuk phano urumuru nanglaijak hwnkhe o question rok je khlainai rok borok tam nai sai miya hai ta. Hinkhe o jagani bisingo oro taisa Kokborok kokthai dal, categories of words bwswk hinwi swngo. Khamo swijak rokni bising soino phunuk di hinwi. Categories of words ni kunu grammar o kwrwi, jemon part of speech no kokbak hwnkha, baksa kokbokocho hwnkha. Hinkhe categories of words ni kunu kwrwi, hinkhe thaisa means omo part of speech o khopjago ba je manai rok hwnkhe buji khana. Part of speech o khopjak hwnkhe thaisa. Tai khoroksa, khoroksani aro thaichuk, thaichuk hwnwi se rwjak, amo bo thaichuk kwcha chaya. Noita hwnwi bo mano, kaisa PhD thesis, PhD ni thesis, abo to boi publish wngya kho, hwnkhe bini aro ang jodi aroni nai noita hwnwi sai rikha, hwnkhe omo ki chanai da? Hai ta tabuk swng. Hwnkha hwnkhe noi rogo baksa rwbo rwkhwna, kana guja bo to tongnai, hwnkhe noi rogo phano baksa ri rwkhwna. Hwnkhe noi rwkha hwnkha hwnkhe tabuk o thaichuk hwnmani omo thaichuku wngna tongma se thaichuk hwnwi rwjak hwnkha. Ayang Bangla script bai omo miliya wngkhana. Hwnkhe taibo interesting. A PhD thesis bini aroni mamang question. Hwnkhe nokhai hwnma jaga o no plus, o plus, kho plus hwnwi swngkha hwnkhe semi vowel hwnwi swngkha. Hwnkhe semi vowel hwnkhe chwng sai mano je W kaisa yo, je Y hwnwi swilaimani, aborokno English o semi vowel hwnjago. Hwnkhe borokni answer o, o jaga o E no semi vowel hwnwi sao. E rok bahai khe semi vowel wngwi mano, aboni tabuk question ni answer nango. E kaisa independent vowel, bo sak sakni bwchai tongwi mano. Hwnkhe omorokno chwng bahai khe semi vowel hwnwi mannai. Hwnkhe oro nokhai hwnma jaga biyang no oro E le phaikhe bo nokhai no tanmani jaga bahai khe E phai o jaga o. Oro nokhai hwnwi tanwi phuru no plus, o plus, kho plus, a rok pho, e kainwi rok pho do jesa phano rwkha, tarpore E wngkha, hwnkhe oro o E bahai khe phaikhe bo angle twi oro E phaikhe ba. Hwnkhe omo E no semi vowel hwnwi rwtharwi ri rikha. E rokno bahai khe ang semi vowel hwnnani, bo sak saichung bwchai tongwi mano, sak saichung endul hwnwi kokthai swnamwi mano, sak saichung ereng hwnwi kokthai swnamwi tongwi mano, hwnkha hwnkhe o E jibono phano semi vowel wngya. Kintu bini boyo omo rokno i rokno semi vowel hwnwi. Do i no ang semi vowel hwnwi romkha. Hai phano o nokhai hwnma jaga bahai khe o i phainai ba. O i jibon phan se oro nokhai hwnma jaga lasa i mane je I si tongro, o je e hwnwi tongmani je o omono to sound to e sing o, i hwnmani omo e sing o. Hwnkhe o jaga o, o je i ba e hwnwi bahai khe phai ba, omo wngwi se maya ta, hwnkhe o question drop wngnani nangnai, o question wngya kho. Omo jesa khe bono star mark manani nangnai, omo joto candidate manani nangnai o question answer. Baksa ek bai fail wngwi tongkha na bo, ek mani pass wngnani nangani hai ta. Hwnkhe tai to grammar tei kaisa semantics ni kokthai ni kok mang wngkha. Hwnkhe semantics hwnkhe chwng sai mano study of eko meaning eba meaning no twi ba kokthai ni kok mang simung. Hwnkhe oro a answer chai tongo kintu borok oro rwkha none of this. Hwnkhe tabuk net o search khaikha ang khe phainai semantics tamo hwnwi hwnkha kheno chwng jodi oro semantics tamo hwnwi ang jodi oro search khaikha hwnkhe tabuk tamo nukjak norokno sadi hai ta. Jodi ang semantics hwnwi search khaikha, semantics tamo phainai di. Semantics hwnkha hwnkhe eko the study of the meaning of word and phrase hinwi sao. Hwnkha hwnkhe oro meaning tongo, kokthai ni kokmang simung hwnwi tongo. Hwnkhe abono answer rwnani kok ble. Hwnkhe oro A no answer ko kokthai kokmang simung, hwnkhe kokthai mane word ni meaning no simung. Bas hwnkhe obono answer rwnani kok oro none of this rijak. Hwnkhe omo none of this o sogwi nai. Omo je none of this o rwya hwnkha khe omo to chaya wngnani kok. Hwnkhe tomungno omoni proof sankha hwnkha hwnkhe jekunu kaisa boi kairijak, omono twi kairijak, abono proof rwnai. Hwnkhe net rogo bo tongo, direct tongo. Hwnkhe omo bo borok chaya ri rikha hwnkha hwnkhe omoni bo chwng none of this wngnai answer o jaga o 12 number ni. Hwnkhe taibo chwng mano tai tam tam rok tong ang je motamuti manmani no ang phunukgano. Hwnkhe koklop rogo to kwrwi hai ma tongo. Hwnkha hwnkhe imangni yakhili 28 number. O 28 number oro bo same problem tam phaikha hwnkhe imangni yakhili kothomao Sondani buphani mung hinwi sao. Hwnkhe aro Sonda hinwi kisa kwrwi Santa hinwi se tong. Hwnkhe aro Pusurai ma se Pujurai. Hwnkhe omo bo pura kongnai, omo bo pura star mark, oro bo jotono star mark mannai. O 28 number o joto borokno o jagao star mark manani nangnai, omo star mark wngnani nangnai. Tangwi hwnkha hwnkhe omo question no chwng boi porima jagao Sondani hinwi Santani, tei oro buphani bumung jodi Sonda phano wngwi tongkha, buphani bumung khe Pusurai, oro Pujarai wngwi tongkha. Hwnkhe omo star mark manani nangnai. Hwnkhe teibo abono karwi chwng taibo tongo, hwnkhe oro kothomayung mwnakni pohorni kaisa kothomayung, ego 40 number. O 40 number rogo bo line rok gothokya hwnkhe o jaga bo chwng manani nango hai ta, mwnakni pohor wngkhana hai ma tong hwnkhe o jaga o wngya khe bolong beserni holong kwcham bai kokthairokno twi bon bonya wngwi, bon bonya thwngwi se wngkhana tongdi. Bon bonya wngwi tongdi bai bon bonya thwngwi tongdi, bwswk je pherlai tonglaikha. Hwnkhe obono bo drop question ma rwnai, omo kunu jaga se kwrwi, obono bo drop question ba star mark ma rwnai, ahai ang hwnkhe choba cholinai ma hai ta, wngya khe choba cholinai, we want justice ma hai ta iko. Hwnkhe omo hairok wngnani nang khe omo ang kisa nai nai ano omo jodi proof tongkha hwnkhe omoni proof ani thani biyang thangkha. Oro thaichuk ang namani. Okay, tongmani ang o jaga o nai nai gena. Hwnkhe iko jagao wngya khe ma ongya khe do, omo to ang bad rwkha. Bolong beseni holong kwcham bai kokthairokno twi bon bonya thwngwi tongdi. Bon bonya wngwi tongdi hwnwi se borokni a question o rwjak. Hwnkhe bon bonya wngwi tongdi hwnwi bai bon bonya thwngwi tongdi hwnmani je bwswk je phelai. Thwngmani juda, wngmani juda. Hwnkhe o question drop rwnani banta, o question wngya wngnani banta. Tangwi hwnkha hwnkhe kaisa kokthai phermani baino meaning pherwi thango, kaisa spelling pherma baino meaning pherwi thango. Ang nono nukha hwnwi swngma jagao jodi NOKHA hwnwi swikha hwnkhe nokha se wngnai. Ang nono nukha hwnkhe NUKHA wngnai Roman script o. Hwnkhe aborokno jai jai khlai khlainani nango. Kokborok cheng cheng raya. Kokborok kwbangma problem, kaisa spelling system chayama baino meaning change wngwi thango. Oro bo same hwnkhe o 40 number o, oro bon bonya wngwi tongdi hwnma jaga bon bonya thwngwi tongdi se chwng boyo nugo. Hwnkhe omo bo norok challenge khlai mano, omono bo question norok drop wngwi jotono baksa kwbangma borokni chaya wngkhana, baksa lokhopoti rwkhana, baksa tongthai naitugwi rwkhana, baksa mwnakni pohorni rwkhana. Hwnkhe omorok norok manani nango. Hwnkhe aswk khe question ligi lagai, omo professor rokni question wngwi mwchang liya. Hwnkhe omo je question khlainai, bo, bobo hai kaisa college ni question set up khlaina nangwi tong. Hwnkhe abo hai level paijak borok rok question set up khlaina nango. Abo hai sakani level. Go je bwswk sakani level borok khlai kana, abono twi bo RTI rok khlaijak nai tong. Abo to ang sai manliya. Tobo omo hai question rok phaikha, means question rok ukuyawi no khaijak hai ma tongo. To taisa poriwi yakwi khlaiwi kaham khe abo hai wngnani nangmani kintu wngliya. Hwnkhe o jaga bo siyari pantwini tini ano tei kebo romwi narwk manliya, ani tini paithak sal ta kasudi ano. Sakani kok bwtango ani kokthai saboni bagwi khursajakha. Hwnkhe oro siyari tongo, pantwi tongo, puni tongo, sumon tongo. Hwnkhe borok answer rwkha puni hinwi. Hwnkhe a puni no siyari. Hwnkhe ang siyari bo ri rwkha hwnkhe ani answer ki chagla. Na ang puni bo ri rwkha hwnkhe je puni rwnai simi mankha, je siyari rwnai simi manliya hai ta. Ang tini ani bumung duita tongo. Hinkhe ano bui nogo ringma bai ringkha, hinkhe tei kaisa hinkhe ani soi soi bung bai ringkha. O kok sobo sa hwnkha hinkhe, o kok mwtwi phona sao ani nokni bumung ringma bai saka, tei kaisa khe saka ani soi soi bung bai saka. Hinkhe a borok ta ang no ang bwle, nwng oro siyari phano sai tongdi, puni phano sai tongdi, same borok bwle. Hinkhe nwng oro bo norok oro bo star mark mannai eba star mark rwnani nangnai. Tang hingka hingke oro duita same borok se. Siyari bo bono, puni bo bono. A kok bwtang puni phano sai tongthun, tobo a siyari ni siyari. A khoroksano bini duita bumung khe tamo khainai bo nwng? Hingke nwng bo chari ma rwnai bwle, duita bumung je jaga o rw phano nwng answer ma charinai. Hai ta, ei omo hai. Hingke kwbangma aswk khe bul omo sai lab kwrwng lai. Hingke oro 55 number bo, oro bo borokni swngmung, ang to o boi ani oro rwtugwi maya wngwi tongkha, kari maya wngwi tongkha, Kokborok koklop bwchap kongthimnai Noresh Chandra Debbarma tei Semlal Debbarma bai komthimjak bijabo Kokborok koklop thai bwswk tong. Baksa sao 90, baksa sao 91. Hingke jodi boi duita duita o juda juda wngwi tongkhe omo bo star mark thang tai, hingke abo norok original boi bai je duplicate boi phano hwndi ba je boi tongmani kainwi kaitham bo reprint wngkha na, hingke kaham khe count khlai naidi, kaham khe lekhai naidi. Omo bo da jodi 91 wngwi tongo, 90 wngwi tongo hingke omo bo kintu norok omoni bo answer star mark manthai. Jodi duita boiyo duita hai wngwi tongkha hingke oboni bo answer norokno star mark ma rwthai. Abo norok nai naidi hai ta. Hingke omorok nukjagwi tongo, omorok manjagwi tongo, hingke aswk bai payakho teibo se tongkhona hai ma tongo hai ta. Hingke oro bo, oro jaga bo ang to ani yago tongo bijap kwrwi, oro bo question rogo Gobeshona Odhikar Songduk Doptor Agartala Tripura bai karijak hinwi sao. Tripura ni kerang kothoma bijabo kerang kothoma thai bwswk tong hinwi sao. Hwnkhe oro 23 ta, 25 ta, 21 ta, 22 ta. Hwnkhe oro bo swngmung hinwi sao. Pasta ro soita se hinwi sao. Hwnkhe oro je Gobeshona Odhikar Songduk Doptor omorok bo o kokthai rok chase chaya khuna. Aborok da kari kariya. Hwnkhe omorok jodi ang to mokol baithangwi nukya kho, tabo je candidates rok samani mote wngkha hwnkhe omo bo chaya, omo bo challengeable hinwi sao hai da, hwnkhe oro rok bo star pa manano. Hwnkhe jeswk phano ang o 45 rok mani jante pass rok maya wngwi fail wngwi tong hwnkhe joto pass wngani hai ma tong hwnkhe ta wanadi norok dati ek khlai challenge rwlai di, jeswk norokni signature rok bangma, jeswk borok bangma, aswkno norokni case rok phutinai hai ta, mane norokni support o thangnai. Hinkhe omorok ek khai norok rwlai di, hai ta challenge rwlai di. Hinkhe tei kaisa eng kukai rajani bihik wng maya khe ang no bwrwi ya. Hinkhe oro tei kaisa rajani bihik wng manya khe ang le bwrwi ya wngthun hwnwi saka. Do khe kok kwrwi jesa phano wngthun, tamo obo chwng khwnajak eng eng kukai. Eng eng kukai tamo hwnwi baksa saimaya phano wngwi mano. Hinkhe o eng eng hwnwi sabo pung. Hinkhe chokha buduk ba je gota eng eng kukai hinkhe o je chwng o chokha ni o khorang rok abo si. Hinkhe obo bo jaga ni hinwi swngjago, omo eng eng kukai rajani bihik wngmaya khe ang no bwrwi ya hinwi bo jaga chwng khwna. Hinkhe obo mwkhrasani kereng kothoma, mwkhrasani kereng kothoma to omo hai jibono kwrwi. Hinkhe mui milkole phasani kereng kothoma, rangiya bai butua kereng kothoma, mui meleni kereng kothoma, khe mui melele tamo? Hinkhe oro o spelling chaya, boro answer to mui sele hinwi rwna thangmani, hinkhe mui mele wngwi thangkha hai ta. Hinkhe omo bo answer chaya, hinkhe oro none of this kaisa phano kwrwi, hinkhe omo bo joto je candidate rok answer khaitu khayatu omo bo star mark mannani kok, oro bo norok ek mark jesa khe phano mannai. Hinkhe Bangla script o bo mui mele no wngkhana hai ma je khwnamani, Bangla script o bo chaya, Roman script o chaya, hinkhe mui mele, mui mele hinwi Kokborok kokthai o kusu kwrwi. Hinkhe omo bo star mark mannai norok, ta wanadi, omorokno norok dati phat phat challenge o thanglai di, hinkha hinkhe omorok norokni. Hinkhe oro tei kaisa chamari ompa. Chamari ompa tamo ba chamari kamani daltham, chamari ompa, chamari omor, chamari waklai. Omo to chwng swkang jorao chwng je chwlarok kaijana hinkhe bwrwini nukhungo thangwi swkang samung tangwi, ulo buma bupharok chajak khe nini samung kaham wngkhe, tongmung chamung kaham wngkhe se bwrwi mannani ba bwrwi kaijaknai. Belai belai mane ekdom entrance rwui MA level hapma hai aswk khe kothin. A jorao chwla sele rok khe laga bwrwi maya. Samung tangna kwrwngya, tangmaya, tikiya phirogwi rok ma thangmani khwnao. Hinkhe o biko chamri kamani bwrwini nogo thangwi samung tangwi mani bwswk din phaikha. Bisik thamni bagwi hinwi sao. Bisik thamni bagwi chamri kamani, bisik nini bagwi chamri kamani, tal bwrwi tal barokni bagwi chamri kamani sakani thaisa phanai hinkhe omoni boi burungsa thumlaikha. Kaisa bai kaisa boi milimung kwrwi, kaisa bai kaisani kunu jagao mil kwrwi, baksani sao bisik nwi, sorry, bisiksa, baksa jagao Phalguno jodi kaui kha hwnkhe Agun jora ma tongo sao, hwnkhe Phalgun simi Agun, Phalgun hwnkhe no tamjani Choitro da phai, Phalgun, Choitro, Buisak, Jesto, Asar, Sraban, Bhador, Arsin, Kartik, Ograyan. Hwnkha hwnkhe eko 8, 9, 9 mas hai rok si. Hinkhe oro tal bwrwi tal ba hwnwi si rwjak, hinkhe kaisa phano si gothok ya, hinkhe oro none of this wngnani kok. Boroni answer hwnkhe tal bwrwi tal baroni bagwi 4, 5 masni bagwi chamri kao, abo chamri omphani sao. Hwnkha hwnkhe o question omo bo star mark o thangnai tang hwnkha hwnkhe tal bwrwi tal ba hwnwi kunu boyo swijak manya kho ba mankha hwnkhe chini jaga bo tongo. Oro Kokborok luku kok rwbai hwnwi tongo, Tripura Adibasi bijap hwnwi tongo, a jaga rogo swijak tongo, teibo kwbangma boi tongo. Chamri omphano twi swijak. Hwnkhe aro kunu jaga phano je tal bwrwi tal ba hwnwi mention khlaijak kwrwi. Nwng je boyo mankha aro tal bwrwi tal ba hwnwi rwjak phano ani boi le hai se hinkhe, o tei kaisa boi le hai se hinkhe, hwnkhe ani thani o reference tong bwle. Nwng je question khaimani a boi ang naiya phano wngwi mano. Kintu kaisa answer to same wngnani banta bwle. Hwnkhe omorokni kunu omor khajak kwrwi hai ma tong. Je mwswk ma kaisinai, mwswk bisino ma tongsinai. Ei, deadline tongkha, tamo kailaiya, akhe kailai. Ahairok tongnani kok ya, agini jorarok. Hwnkhe omobo star mark jesa khe phano mannai. Hai ta hwnkhe tei kaisa koklopni tongkho, pogwi tongkha koklopni je Longtraini, o thwngnuk se, je Longtraini Ekolobbo thwngnugo. Puila o saboni kok logo, Loktong hwnwi phaimani biyang thangkha, biyang, eko. Longtraini Ekolobbo thwngnukno saboni, thwngnukno se ba, saboni koklop bai chengsajak hwnwi sa hwnkhe, omo wngkha ani yago omo first, je boi bijap publishing mani drama, Longtraini Ekolobbo Kokborok, Bengali and English, borom gwnang Nanda Kumar Debbarma, bini o boi. O boi Pranto rok karimani obo 2013 o, first edition 2013 o karijak hwnkhe o boi o nai naikha hwnkhe natok chengkha hwnkhe no iko Arjun nono wngna rwglak chethong phang, nwng nang tang horkhe nokha kongwi thangano Arjunni khorok hwnwi yang last o paikha Bijoy Debbarmani koklop. Hwnkhe oro tei kisa last o tei dui tin line ba char line obo khe borom gwnang Nanda Kumar Debbarma hwnwi bracket o rwjak, mane bini koklop bo tongo kisa. Hwnkhe saboni swkang koklop bai chengjak ba hwnkhe Bijoy Debbarmani koklop chengjak. Hwnkhe bo kana guja joto Bijoy Debbarmani koklop hwnwi rwlai khana. Kintu o jaga o bo none of this rok phaikha, 46 ni answer tamo rwkha naigana. 46 ni answer borok rwkha C, C le tamba A B. Tangwi chaya hwnwi salaikha naigana, C o tamo rwkha, C na A B C, C hwnkha hwnkhe okay, Nanda Kumar Debbarmani hwnwi se rwlai. Hwnkhe to wngya omo, omo bo norokni star mark thangnai. Hwnkhe ahai ahai khe lekhawi naiwi 12ta, 10ta question kakhna. Kebo thwng tongmani kok da. Kaisa assistant professor ni written test exam o aswk question chaya ba aswk question ligi lagai. Hwnkhe omo sajaknai kok ya hwnkhe je candidates rok borokni bwkha tamo wngwi tongkhana. Hwnkhe omo hai khe question nangya, sak nangya, omo hai no nukjak kha ta, borok yasi surjaknai, morok da Kokborokni expert, morok da Kokborok assistant professor ni question khlainai rok, saboni question, chwng to si tongkha, omo sabo question khai tong, je grammar question khai tongnai rok sabo, ang to sinwi si tongkha. Hai ta, hwnkhe o borok ya khe o borok wngnai hai ta, hwnkhe miyao kaisa PhD ni thesis nai naikha ang, bini aro a topic, grammar ni a topic rok nugwi tongwi kha. Tei kunu jaga kwrwi kho hwnkha hwnkhe omo hai rok wngkha. Hwnkhe tabuk je challenge riwi o kaibwswk je star mark manno, kaibwswk je challenge acceptable wngno, abono tabuk naising tongo. 16 tarik jora, 16 tarik pore ayang 18, 19, 20 rok hwnkhe no final answer key kok no aphuru nukjaknai bo bo chakha, bo bo chaya. Hwnkhe a chayani pore ba tamo je wnglaino, hwnkhe abono tabuk nainani motongwi tongo hai ta. Hwnkhe omorok nugwi tamjani hai wngkha ta, aswk wngnani kok tongmani ya omo hai. Chwng rwphuru kaisa kainwi mistake wngkha, kaisa kainwi chaya wngkha, kintu aswk bangya. Kaisa kainwi sonok mistake wngkha, ado wngwi mano, borok wngwino mano. Hwnkhe aro to nwng, "Ei, ang question khai rohorkha." Hwnkhe ang question khai rohormani yagulo, "Ei, nwngbo naigede, bobo naigede," abo hai wngya. Jar part part, oro part part khakjak tongo, o part nwng, o part nwng, bo part khai khe o part nwng, hai khe bakjak tongo. Hwnkhe nini question tamo khaikhe ang naigena, abo hai rok aswk sep kwrwi oro nainani. Je question khlai paimani pore, type khai paimani pore, teisa ang review nainani, aboni a question setter rok tai manna ya. Hwnkhe oro je type khainai rok, je bo soi se Kokborok mano hwnwi tamo guarantee tong, aboni bagwi ko spelling rok chaya, mui seleng mano, mui meleng kha ta. Khe tabuk aboni answer star mark manani nango hai ta. Hwnkhe ang khe gothokjak liya hai ta, aswk kwbangma question mistake wngkha. Hwnkhe omo kaisa good quality eba kaisa question kaham wngkha hwnwi uansugwi naimaya hai ta. Aswk high post level ni exam, a jaga rok question omo hai, omo mwchangya, omo to bui saimaya, omo to chwng simi se saimano. Omo to chwng hai borok o gana gini tongnai ba o jaga o twi kwlwgwi tongnai borokni mokol simi se kwlaio, hwnkhe tai to bui sab saimanai ba. Exam wngwi thangkha, o ma kha hai paikha, tamo question rok phaikhe hwnkhe hai hai hwnkhe paikha. Hwnkhe omo aswk bisingo cherwi nainai bo kwrwi. Hwnkhe je tabuk candidates rok je tei ek dui ni bagwi fail wngwi tongnai rok, borok se tabuk tension, thwi maya, chawi maya wngwi tongkha. Exam pass wngya hwnkhe tei interview ni bagwi call se, kok se phaiya. Khe exam pass wngkhe se interview ni bagwi joto kisu ni bagwi ringjaknani, akojaknani. Hwnkhe omo ki aswk easy question rokno poito hai khe ri kalang poito hai wng hwnkha hwnkhe. Hwnkhe tini aswkno wng lai siwano, chwng final answer key eba 16 tarikni pore norok jodi challenge rwkha hwnkhe ba norokni answer rok final answer key tamo rok nongkhorno aborok chwng teisa naising lainai hwnkhe tini bagwi aswkno wng situn jotono, teisa phung kaham.